Ass jo ëmmer d'Zil vun der Saison, dass mer Éischten am Championnat ginn an dann och an der Coupe. An dofir schaffe mer jo, fir all Match ze gewannen, esou gutt et geet. Dëst Joer huet et richteg gutt geklappt, hu mer just ee Match gläich gespillt. A mir sinn extrem stolz op eis an d'Spillerinnen, de Staff, jiddereen deen hannendru steet. Ech mengen dat huet eis immens gehollef, och fir d'Nervositéit erauszehuelen e bëssi. Dono den zweete Gol huet eis och gehollef. Et war och wichteg dann direkt no der Paus den nach e Gol ze schéissen. Däi schéinen 3, 0. Merci. Well wann een zweent dann geschoss kritt, da gëtt dat nach eng Kéier brenzeleg. Mee Gott sei Dank ass dann nach gutt gaangen dann. Jo, also mir respektéieren all Géigner an Déifferdeng huet och eng gutt Equipe. Si hunn och géint eis d'Liewe schwéier gemaach, och wann d'Resultater dat villäicht net esou reflektéieren. Mee si hunn och eng ganz gutt Equipe an et ass net einfach esou, datt se Zweete sinn an et ass net selbstverständlech all Match géint si ze gewannen. Wéi fills de sou leschte Match an der Veräinsekipp? Ech mengen et sinn nach zwou Lännermatcher déi elo kommen, mee wat geet an der vir? Ganz vill Emotiounen. Ech mengen ech hunn e laange Parcours awer hei gemaach. Ech hunn villes erreecht, villes sou knapps verpasst, mee ech mengen zum Schluss vum Dag bleiwen déi schéin Erënnerungen, déi schéi Lienen wou ech mat de Leit opgebaut hunn, all déi Frëndschaften an natierlech e bëssi traureg, mee ech mengen am Enn vum Dag nëmme Positives. Elo eng Kéier kuerz op de Match gekuckt, schwéier direkt no e puer Sekonnen hannen ze sinn an do d'Equipe erëm zeréck ze fannen. Jo, ech mengen dee Goal deet eis wéi, musse mir ëmmer dem Score hannendru lafen. Ech mengen wa mer deen net geschoss kréien, ass nach alles dran. Wa mir eis Occasiounen erageschoss hätten, wär et och aneschters gewiescht. Mee leider ass dat esou am Fussball, wann ee seng Chancen net eraschéisst, dann da gëtt een dono direkt bestrooft. Mee mir hunn eist Bescht ginn. Ech mengen, mir kënnen trotzdem stolz op eis sinn, eng zweet Plaz am Championnat an Finalist an der Coupe. Wéi grouss ass da elo d'Virfreed, dann awer och nach eng Kéier dierfe bei d'Nationalekipp ze goen? Immens, ech freeë mech. Ech mengen, mir hunn dës Woch, Schluss vun der Woch, schonn Training an ech freeë mech wierklech dohinner ze goen an am Stage ze sinn an dat alles nach eng lescht Kéier matzerliewen.